Awˬ guiˬ k'oˆ ca haˉ te ve haˉ te yoˬ. G'a ve le. Hk'aˬ le nyi, hk'aˬ hk'e law le. Hk'aˬ hk'e law le. Uiˍ law mehˍ, chi teˇ hkeh 1 kiˉ lo lo cawˬ mehˍ. 2 kiˉ lo le, 2 kiˉ lo laˇ. Hk'aˬ hk'e le, tcuhˉ yuˬ maˍ taˇ ce ce mehˍ, hk'a te leh hk'a te yuˬ. Oˬ, OK, awˬ ha kaꞈ teˇ maˬ htaw teˇ hkeh sheˍ. Yawˇ daꞈ jaˇ ve laˇ. Hk'aˬ le, hk'aˬ le, ngaˬ chi teˇ hpaˍ ni. Wow, first, number one, teˇ hkeh maˇ heˆ k'oˆ piˇ kaꞈ k'oˆ k'oˆ hk'e ve. Number one. Chaw paˇ nyi heh laˇ k'o, miˇ ma geh teˇ peuˬ maˇ heˆ k'oˆ ma ngaˇ. Te laˇ, yawˇ ngaˇ g'awˬ kiˬ a laˇ. Chi hk'e k'ai mehˍ le, ngaˇ biˇ paˍ chi ngaˇ g'awˬ kiˬ a laˇ k'o, awˬ miˇ ma k'oˆ kaꞈ maˇ na ve yoˬ. Chi teˇ hkeh k'awꞈ gaˇ. Shiˍ ceˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ biˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ biˇ, maˇ kehˬ maˇ kehˬ. Lawˇ poˍ meh htaꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ teˇ hkeh k'awꞈ g'a mehˍ le ngaˬ lawˇ poˍ ngaˇ. Chi a ni lawˇ paˍ nyiˇ hkeh g'a. Haˉ, oˇ ve kaꞈ k'awꞈ cheꞈ ve. Ngaˬ ngaˇ biˇ kiˬ vaꞈ shaiˍ vaꞈ shaiˍ tsuhˇ kiˬ. Ngaˇ biˇ la mehˍ teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh g'a laˇ ve le ngaˬ lawˇ. Hk'aˬ hk'e law le. Hk'aˬ hk'e law le. Teˇ hkeh k'awꞈ g'a mehˍ heˆ. Oˇ, chi teˇ hkeh g'a ve g'a puiˉ caꞈ yaꞈ nyi mehˍ. Teˇ hkeh k'awꞈ g'a mehˍ. Awˬ miˇ ma laˬ leh ceˇ, ngaˇ kaꞈ maˇ yuˬ maˍ laˇ k'oˆ ve. Teˇ hkeh teˇ hkeh hk'e heˆ laˇ ve. Mvuhˇ teˇ hkeh k'awꞈ chi a paˉ naˆ. Hello, บรรยากาศ daꞈ jaˇ ve. Hk'aw miˇ ma, yaꞈ hk'aw laˬ leh teˇ g'aˇ awˬ ngaˇ biˇ, hk'aw ngaˇ biˇ chehˇ ve, ngaˬ hk'aw leh awˬ vaꞈ shaˍ tiꞈ chehˇ ve le. Teˇ hkeh k'awꞈ g'a laˇ awˬ lawn mehˍ le. Chi teˇ hkeh a ciˉ uiˍ hkawˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e cawˬ leh mehˍ ca nyi shaˍ. Taꞈ tuˬ ve laˇ. Ca nyi yuˬ teˇ chi teˇ hkeh le. Lawˇ hk'aw ngaˇ biˇ g'a laˇ mehˍ. G'a le a. Oˇ, g'a laˇ mehˍ, g'a laˇ mehˍ. G'a nyi ve le mehˍ. Haˉ, chi teˇ hkeh maˇ nyi kuˬ loˬ laˇ. Oˇ, chi teˇ ngaˇ biˇ g'a ve. Oˇ, chi jaˇ nyi. Haˉ, ไซส์กำลังดี Hk'aˬ le ngaˇ kaꞈ tcuhˉ chaw hehꞈ. Ngaˇ biˇ lehˬ maˇ lehˬ. Iˉ kawꞈ law maˇ heˆ va chaw. K'oˆ jaˇ nawˬ ve awˬ maˇ lehˬ. Iˉ cuˬ kaꞈ g'a piˇ law. Maˇ caˇ gaˇ. Oˇ, teˇ hkeh k'awꞈ g'a le, teˇ hkeh k'awꞈ g'a. A lo shaˍ chi hk'a bon chi ngaˇ biˇ cheuˬ jaˇ mehˍ. Ngaˬ awˬ hpawˇ ca ve chi awˬ cawˇ jaˇ e law. Awˬ hpawˇ ca ve cawˇ jaˇ e law mehˍ. Nyi ma g'awˬ ve laˇ nawˬ. G'aˇ ve laˇ, ngaˇ g'a ve laˇ, oˇ hk'aˇ kaꞈ g'a ve laˇ. A lo chaw baˬ kaˇ chaw g'aˇ nawˬ ve chaw. Ngaˇ biˇ kuiˬ hkawˇ mehˍ. Biˇ la mehˍ, teˇ nyi teˇ ha ngaˇ chi ceh. Oˇ, ไปทางท่าละ ได้อีกตัวหนึ่งนะคะ โอ้ อาจารย์สมบูรณ์นะคะเนี่ย โอ้ อาจารย์สมบูรณ์ได้หลายตัวแล้วนะ โอ้ โอ้ สุดยอด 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 อาจารย์สมบูรณ์ โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้วันเนี้ย นักตกปลามืออาชีพ แม่ยายนี่กินจนอันนี้ละ ไหน ไหน ตัวใหญ่ ไหน ไหน โอ้ ตัวใหญ่ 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 ไหน ได้อีกตัวหนึ่งละ ไม่ มีคนมาแอบตกด้วยอาจารย์ เธอ ฉันอัดวิดีโออยู่นะ ตัวใหญ่นะตัวนี้ มา โอ้ ใหญ่ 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 โค้งเลย โอ้โห อาจารย์สมบูรณ์ โอ้โห 3 โล เงียบๆ ได้ตัวใหญ่ เนี่ย สั่งข้าวจากเวียดนาม